Biblioteka Akustyczna zaprasza do wysłuchania noweli Elizy Orzeszkowej zatytułowanej Gloria Victis. Czyta Andrzej Ferenc. Rok 1863. Leciał wiatr światem, ciekawy, niespokojny. Słuchał gwarzeń opowiadań wód, zbóż, kwiatów polnych, drzew przydrożnych i szumiał. Szumiało wszystkim co widział, co słyszał na szerokim, wielkim, na przedziwnym świecie. I leciał, aż przyleciał do krainy w wody, trawy i drzewa bogatej, która nazywa się Polesie Litewskie. Hej, przestworza wolne, przestworza rozłożyste wiatrowi prędkiemu na równinach, co skraje niebios dookoła podpierają bez przeszkód, bez zasłon. Nie uderzy się tu wiatr prędki o żadną górę ani o żaden pagórek. Nie powstrzyma lotu jego żadne wysokie miasto. I chyba tylko las przed nim stanie z obliczem ciemnym, i nad łąkami bezkresnymi, nad rozlanymi po nich wodami zaszepcze słowo tajemnica. Ale dla wiatru las tajemnic nie ma. Są to dwaj przyjaciele. Przenika wiatr leśne gęstwiny od skraju do skraju. I one mu wszystko, co widziały, słyszały, opowiadają. Przenikają się wzajemnie i w noce gwiaździste. I w dnie od śniegu białe, w wieczory jesienne od chmur posępne, od deszczu szemrzące, wiodą ze sobą długie przyjaciół rozmowy. Leciał tedy wiatr nad polesiem, gdy letnie słońce miało się ku zachodowi i w blasku jego smułki na łąkach stały zarumienione jak zorze, a wody oblekały się w barwy tęczowe. Na wodach w szyby wieloramienne wstrugi leniwe rozlanych. Jaśniały fiolet, purpura i złoto, a nad nimi w powietrzu rozpościerała się cisza, błękitna, głęboka. Wiatr ciszy nie mącił, albowiem nie był z wiatrów takich, co grzmią i huczą, wstrząsają i obalają, ale z takich, co kochają świat. Latał po świecie, ażeby zbierać jego prawdy i baśnie, minione dzieje, wyronione jęki, echa staczanych walk ażeby zbierać pyłki jego nadziei, żużle jego żalów, tony jego pieśni i nieść je w przestrzeń, w dal, w czas, w pamięci, w serca. Przeleciał wiatr prędki nad łąkami rozległymi, łagodną pieszczotą muskając w locie rumiane smułki i czerwone szczawie, łagodną swawolą w drobne fale marszcząc tęczowe wód powierzchnie. Aż rozwinęła się przed nim wstęga wody wcale, niż tamte innej, cicho stojącej w korycie, rękoma ludzkimi wyżłobionym. Wiedział wiatr, co to za woda i jak się nazywa. Przed połową stulecia tu był i wiedział, że jest to kanał królewski. Hej, hej, ten piasek wody, blado błękitnej, sennej, jakaż mu to przeszkoda. Zanim motyl zdołał wzbić się z przybrzeżnej trawy na szczyt situ, u którego zwinął do snu pozłacane skrzydła, wiatr przeleciał nad królewskim kanałem i oko w oko spotkał się z roztoczonym, jak wzrok sięgnąć, wysokopiennym, cienistym, przezroczystym lasem. Odkąd tu był, pół stulecia upłynęło, jednak poznał przyjaciela. Jak się masz? Zadmuchał wesoło. Las w odpowiedzi zaszumiał, witaj, miły, latawcze. I wleciał wiatr do lasu uradowany, zwinny. Przelatywał wśród świerków brzus, olch, dębów, ramionami owijając pnie starych przyjaciół i skrzydłami na ich konarach składając pocałunki przywitalne. Jak się macie, szemrał i szeptał, coście przez czas ten widziały, słyszały. Co się tu u was, dokoła was działo, stawało? A stare świerki, dęby, brzozy rozłożyste, ramionami powiewając odpowiadały: Działy się tu i stawały rzeczy dziwne, rzeczy głośne, dzwoniące, płaczące, rozlegające się krzykami, jękami. Co, co, co się działo? Jakie, jakie, jakie rzeczy? Z szybkością niezmierną szumiał, pytał wiatr, gdyż po to tylko istniał, aby dzieje ziemskie zbierać i po ziemi je roznosić, albo nawet niekiedy pod samo niebo wznosić i niebu pokazywać. Po lesie błąkały się światła zachodzącego słońca, szerokie, złote pasy ubierając pnie drzew starych, na mchach i paprociach migocząc mnóstwem iskier, w rozkwitłych różach dzikich zapalając rubinowe serca. Róż dzikich traw, paproci pełna była polana bardzo rozległa, wyniosłymi drzewami zewsząd otoczona, na którą wiatr wleciał i wnet po niej uwijać się począł z szybkością nadzwyczajną, wznosząc się i opadając, badając, szukając, na różne tony szumiąc. Co się tu działo? Co się tu na tej polanie działo? Coś osobliwego, coś nadcodziennego dziać się tu musiało, czuję krew. O długo, przedługo ziemia Wydaje z siebie woń krwi swych dzieci, ludzi Słyszę jęki O długo, przedługo powietrze trzyma Pod obliczem nieba jęki dzieci jego, ludzi Tu był bój jakiś I tu były zgony, tu były rany ten tęty, ten, koni, krzyki Mówcie, drzewa kochane, opowiadajcie, mówcie Drzewa milczały tylko po ich gałęziach przebiegł dreszcz lekki, krótki, jakby z zimna nagłego powstały. Co dziwne było w ten ciepły letni dzień. A właśnie w tej chwili wiatr z gwałtownością u niego niezwykłą, z szumem namiętnym zapytywać począł. A toż co? A to co jest takiego? Tego natura nie uczyniła. To uczyniły ręce ludzkie. Tu nigdzie natura pagórków nie usypywała. Ten usypany jest przez ludzi. Kto? Po co? Dlaczego? A tenże krzyżyk na pagórku, wśród liliowych dzwonków Boże jak mały, prosty, biedny. Co znaczy? Mówcie drzewa, omówcie, błagam. Wtedy dąb wyniosły i silny, któremu kępa zwisających w dół gałęzi czyniła brodę długą. Brzoza wysmukła i cała w długich ku ziemi opadających warkoczach. Świerg wyprostowany w hełmie z iglicą strzelistą na szczycie. Odpowiedzieli chórem przyciszonym szumów. To jest mogiła. Taka wielka? Taka wielka? Taka wielka mogiła? zadziwił się wiatr. Brzoza westchnęła, a krzyżyk tak mały a dąb zagadał śpi w niej wiele serc mężnych, spalonych na ołtarzu wiele serc, a krzyżyk jeden. Zadziwił się znowu wiatr, a brzoza znowu westchnęła. I taki mały, biedny. Wyprostowany świerk potrząsnął hełmem zdobnym w strzelistą iglicę i przemówił. Jam najwyższy w tym lesie. Najdalej widzę. Wiem. Są na ziemi bohaterzy wieńczeni i niewieńczeni, mający pomniki i ich niemający. Na bożnie wiatr wyszeptał pytanie. — Jest, Jestże to mogiła bohaterów? Bezimiennych odpowiedział świerk. A dzwonki liliowe, gęsto dookoła krzyżyka rosnące, cicho zadzwoniły. Pomarłych młodo, młodo i w mękach szepnęła róża dzika u szczytu pagórka rosnąca przy czym od rubinowego serca swego oderwała płatek jeden i na pagórek go rzuciła. Upadł płatek do motyla podobny na trawy wysokie, a róża westchnęła. Ja jedna kwiaty na tę mogiłę rzucam. Co lata, od pół stulecia prawie rzucam na nią wonne płatki moje. Ja jedna. Tu znowu odezwały się dzwonki liliowe, a my dzwonimy pacierz żałobny. Co lato. Od pół stulecia prawie, wydzwaniamy nad tą mogiłą pacierz żałobny, my jedne. Wtedy wiatr prędki położył się na pagórku mogilnym znieruchomiał. Ludzie widzieć by go nie mogli, lecz drzewa, trawy, kwiaty widziały. Ciało jego przezroczyste, powiewne, z kryształu i szronu utkane. Wydłużyło się na pagórku w skrętach wężowych i tysiącem złotych odbić zaświeciły w nim blaski zachodzącego słońca. Świeciły i migotały błyszczące odbicia te w skrzydłach jego ogromnych, które jak fale płynnego kryształu opadły na trawy polany. We włosach jego, które jak pajęcza tkań ze szronu rozpostarły się nad polaną, w ramionach jego, które jak kryształowe kolumny wznosiły się ku drzewom, gdy w powietrzu płynęło szemranie błagalne ciche, Mówcie, O starzy wiatru prędkiego przyjaciele, Wy co przez wieki mieszkacie w świątyni Dumania i czołami niebotycznymi podpieracie stropy samotni nieskończonych, Zamyśleni świadkowie dziejów ziemi tysiąco ustni, a milczący stróże mogił leśnych, bezimiennych, zapomnianych, nieuczczonych Wyśpiewajcie mi od tej mogile strofę życia i strofę śmierci, abym mógł unieść ją pod niebo i pokazać niebu, a potem nieść nad ziemią w przestrzeń w dal, w czas, w pamięci, w serca. Ostatni rąbek tarczy słonecznej za skraj ziemi zasunął się i zniknął. Natomiast zorza wieczorna w purpurze i płomieniach podniosła się za lasem i las napełniła światłami pożogi. W powietrzu pomiędzy liśćmi drzew, na krzakach i trawach rozsypały się okruchy świetlnej łuny niebieskiej, mające czerwoność i ognistość płonących kropel krwi. Stary, potężny dąb, pałającymi kroplami krwi, na gałęzistej brodzie świecąc, rozwarł szerokie ramiona, powiał nimi w powietrzu i tak szumieć zaczął. Przyszli tu w kilkuset ludzi i rozłożyli się obozem gwarnym, tłumnym, pstrym od odzieży rozmaitej pobłyskującym orężem rozmaitym. Jedną tylko część odzieży mieli jednostajną. Czapki czworokątne, barwy amarantusów albo polnych chabrów. I jedną cechę wspólną wszystkim, młodość. Samo lato życia, lato gorące, kwitnące, patrzało z ich twarzy. Jeszcze znojem trudów i walk niedotkniętych, jaśniało w oczach po brzegi pełnych zapału i nadziei. Rozłożyli się obozem, zbudowali ze splecionych gałęzi namiotów kilka. Dla wodza. Dla co lepszych koni, dla przyszłych rannych. U rozpalonego ogniska zgotowali sobie posiłek wieczorny. I gdy roboty były już skończone, a na niebo nad lasem wzeszły gwiazdy, wzbili ku niebu i ku gwiazdom chór silnych głosów, śpiewających hymn skargi, ufności i prośby. Hymnu tego my, drzewa, słuchałyśmy zdumione, wturując mu szeptem ciekawości pełnym. Co to będzie? Co to będzie? Wodzem ich był człowiek świętego imienia, które brzmiało Romuald Traugut. Pytasz, dlaczego świętym jest to imię? Albowiem według przykazania Pana opuścił on żonę i dzieci, dostatki i spokój, wszystko co pieści, wszystko co raduje i jest życia ponętą, czarem, skarbem, szczęściem, a wziąwszy na ramiona krzyż narodu swego poszedł za idącym ziemią tą słupem ognistym. I w nim zgorzał. Nie tutaj zgorzał, nie w tej mogile śpi. Kędyś daleko. Ale wówczas na czele chówca tego na tę polanę przyszedł i patrzyłyśmy na niego my, drzewa. Po razy wiele w czasach dalekich, spod głazu niewoli, który tę ziemię tłoczył, wzbijał się był słup ognisty ku obiecanej krainie wolności wiodący i gromady ludzi za nim szły. Wzbił się i teraz Gromady ludzi za nim poszły. Ta była jedną z nich, a on jej przywodził. Widziałyśmy jego czarnowłosą głowę z oczyma myśliciela i uśmiechem dziecka. Oczy miał mądre, smutne. Podobno bratem bliźniaczym mądrości bywa u ludzi smutek, a uśmiech świeży, perłowy, skroplą słodyczy dziecięcej albo niewieściej. Przez czoło śniade palec tragicznych przeznaczeń wcześnie przeciągnął mu zmarszczkę surową, niekiedy aż groźną.